Heeroo toloo, kawandirilaa niŋ a kumaata. Kane tuloo ka si kuma la, niŋ a nafaa warata. Heeroo toloo, kawandirilaa niŋ a kumaata. Kane tuloo ka si kuma la, niŋ a nafaa warata. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، تبارك اسمك وتعالى جدك، ولا إله غيرك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. نعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم زدنا علما وانفعنا بما علمتنا، وصلى الله على من جاءنا بالبينات والهدى فأجبنا واتبعنا، محمد رسول الله. An be ka Ala tentu, ka Ala jayi, Ala la beteyaa kaŋ, aniŋ a la hinandeyaa kaŋ, aniŋ a la faasaaroo kaŋ, aniŋ a la soonandiyo kaŋ, aniŋ a la neema dambaloolu kaŋ. A be wo neemoolu bee warama baa kono, karaŋo neemoo, aniŋ karandiroo, aniŋ kawandoo, aniŋ fatuwa, aniŋ tafsiiroo. Wo koolaa m be Ala daani na kiisalaa aniŋ neema aniŋ baraka n na saabu ɲimmaa Annabi Muhammad, meŋ niŋ ɲiŋ diina kendoo naata ka diinoo kaliŋ kuu saba la, karaŋo, lamoyiroo, ɲininkaaroo. M be Ala daani a niŋ a la dimbaa niŋ a la saabe kendoolu yeŋ, aniŋ a la sila kendoo taa la janniŋ alkiyaama luŋo tee. Wo koolaa m be Ala daani na fo Ala si m mantaa beŋ, a ye n loo kiilaa la siloo kaŋ, a ye n baluu wo kaŋ, a ye n faa wo kaŋ. Fo a koolaa Ala si n kiisandi, n na mennu faata Ala si yamfa i ye, kafariniŋo ye, ka i dundi arijana. N na mennu bi naa Ala si i kandandi, i kana fili, i kana badali, i kana fuu, i kana tiɲaa. Siimaa koolaa Ala ye n niŋ i deŋ arijana, wo le n diŋolu ti, aniŋ wolu koomoo, aniŋ wolu koomoo, m be meŋ tu la n koomoo fo fawu. Wo koolaa m be foorumoo to, Isilaam foorumoo, Imam Baa ka foorumoo. Ka foorumoo duŋ kewo bee kontoŋ biriŋ ye a siyaa ka seedi Sanjaw Sule Jaw Gambia. Aniŋ lamoyilaa wadaada moo findoo moo koyi kewolu to aniŋ musoolu to, dindiŋolu to aniŋ keebaalu to. Ka duwaa bee ɲaa soro niŋ faŋ soro niŋ feŋ soro niŋ kunna diyaa soro dunyaa niŋ laakira, wo koolaa ŋa continue n na walaa ti. Wo tumoo m be walaa meŋ to, wo le n kidaa baatu walaa daa 647. Okosi karoo tili 18, 2023 jumaluŋ. Wo tumoo Madina taloo koto. M be fenke daa la, Basoru daa la, Imam Baa, aniŋ alikaali baa, alikaali musoo, aniŋ a la saatoo, aniŋ alimaami baa niŋ saatoo bee, i ye alu kontoŋ. Aniŋ n na dinkiraa meŋ be jee, n na majlisoo niŋ karantaa meŋ be jee, a faŋ tumbolu be jee karandiroo la. Wo karandiŋolu fanaŋ niŋ i la alifaalu niŋ i la wuluulaalu, i ye alu kontoŋ Madina taloo koto. Wo tumoo ka duwaa ke aniŋ ka duwaa ɲiniŋ karantaa niŋ majlisoo la yiriwaa la aniŋ dulaa toomaalu aniŋ saatoo, kambeŋo niŋ ɲaatotaa niŋ yiriwaa. Amiina. Alamaa duwaalu ke muta jaaboo. M be walaa meŋ to, m be Kuraŋ tafsiiroo, Ad-Durr al-Mansur, Abdurahman Suyuti la tafsiiroo. A ye a ke fannaa meŋ na ka Kuraanoo fasari aniŋ hadiisoo. Wo koroo meŋ de aaya wo aaya kiilaa fasari ɲaati. M be sooroo meŋ to kabiriŋ m be a karaŋ, m bi naa Sooratul Kaafiruuna fasari la. Kuraanoo be sara kaŋ, Qul yaa ayyuhal kaafiruun. Wo Sooratul Kaafiruuna, wo le mu Kuraanoo la soora 900njaŋo ti. Kabiriŋ Bakara. Wo Sooratul Kaafiruuna aaya wooro le be jee. Aaya wooro. Wo le be jee. Saayiŋ Sooratul Kaafiruuna, kaafiroolu la kuwo finkoŋ sooroo wo le be jaŋ. Bisimillahi rahmani rahim. Bisimilla, ŋa Sooratul Kaafiruuna foloo Ala too baa la. Arrahman, duniyaa neemoo tiyoo. Arrahim, alkiyaama neemoo tiyoo. Wo le mu Sooratul Kaafiruuna. Sooroo kuluŋ. Bisimillahi rahmani rahim. Qawluhu ta'ala, qul ya ayyuhal kafirun, aaya kiliŋ. La a'budu ma ta'budun, aaya fula. Wala antum abiduna ma a'budu, aaya saba. Wala ana abidun ma abadtum, aaya naani. Wala antum abiduna ma a'budu, aaya luulu. Lakum dinukum waliya din, aaya wooro. Suratul Kafirun. Alifaalu ye ɲiŋ sooroo fasari ɲaameŋ na, Suratul Kafirun, alifaa foloolu tawhidi keemoo niŋ lallumee foodoolu suufi keemoolu. I ko aayoo koto, qul, n kiilaa ɲimmaa fo ko, ya ayyuhal kafirun, alitolu kaafiroolu woo, i kiliŋ loŋ. A fo لا أعبد ما, nte te feŋo batu la, تعبدون, atolu ka meŋ batu, nte te wo batu la de. Jalaŋ, nte a batu. ولا أنتم, atolu fanaŋ maŋ ke, عابدون ما, feŋo batulaa ti, أعبد, nte ka meŋ batu. Atolu fanaŋ maŋ soŋ Ala ma. Ali te soŋ na. Ali doolu be jee, i maŋ soŋ, i te soŋ na. Doolu be jee de, i maŋ soŋ. Saama wolu bi naa soŋ na, wolu naata soŋ. Bari doolu be jee, wolu maŋ soŋ, wolu te soŋ na de. ولا أنا, nte kiilaa maŋ ke, عابد ما, maŋ ke feŋ batulaa ti, أعبد, ali ka meŋ batu de. Dukare, bii a te soŋ na, niŋ a meeta moo kiliŋ a be soŋ na de. A ko hani a meeta n te soŋ na. ولا أنا, maŋ ke, عابد ما, maŋ ke feŋ batulaa ti burayi, burayi, أعبد, atolu ka meŋ batu. Jalaŋ, m maŋ a batu, n te a batu. Aaya 4. ولا أنتم, atolu fanaŋ maŋ ke, عابدون ما, feŋ batulaa ti, أعبد, nte ka meŋ batu, ali maŋ soŋ wo ma, ali ka meŋ batu, m maŋ soŋ a ma. Woto ŋa meŋ, ɲiŋ kuŋ be ke la ɲaameŋ. لكم دينكم, ali la diinoo taa, wala diina, ŋa n na diinoo taa, bee niŋ i la diina. Aaya 6, surat. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، ولله الحمد. Aaya 6. Alifaalu ye ɲiŋ sooroo fasaa teŋ, tawhiidi kemoo niŋ laalumee fo. Saayiŋ sooroo kotoo, kiilaa fasaa niŋ a la jiiye sababoo meŋ ye ɲiŋ bee saabu. Ŋa tafsiiroo, ŋa taa kiilaa fasaa ɲaa. Ali ŋa karaŋ. Ka wakiili karaŋo la. Ka karaŋo noo. Ali maa lawo. Hadiisa 37500. Hani kodoo mu kodoo baa le de, 375. Sako hadiisa kesoo. الدر المنثور. Luuluwo, meŋ be janjandi, hadiisa kesoo, 75. 37500. Hadiisa 15 laata. أخرج ابن ماجه عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: نزلت سورة قل يا أيها الكافرون بمكة. A ko قل يا أيها الكافرون sooroo jiita Makka, Makka sooroo le mu, tawhiidi sooroo. Hadiisa 376 Suyuti. وأخرج ابن ماجه عن ابن الزبير رضي الله عنه قال: أنزلت بالمدينة قل يا أيها الكافرون. Wo ko a jiita Madina. A bee ka ke. Komeŋ sooroo doo be jee a ka jii fula ke. A si jii, jii koteŋ. Wo sooroolu sotota. Wala niŋ ɲiŋ siifaa je, kana a fo, ɲiŋ doolu saata, ɲiŋ doo maŋ ke, ade, doo ka jii fula ke. Walla doo be jee, wo bota a kalama Madina le, wo tuma a jiita Makka fanaŋ. Hadiisa 376 Suyuti. وأخرج ابن جرير وابن أبي حاتم والطبراني عن ابن عباس رضي الله عنهما أن قريشا، Kuraysinkoolu, دعت رسول الله, i ye kiilaa kili le de, إلى, ka taa ɲini, أن يؤتوه مالا, i ye kodoo dii a la, فيكون, fo ate si ke, أغنى رجل بمكة, Makkankoolu bee moo firindiŋ baa ti. Niŋ a tara ko a be lafiriŋ kodoo le, i ko a ye ko, munaŋ be kodoo dii la i la meŋ be a saabu la, i be ke la Makka bee kodotii baa ti. ويزوجوه, i ko a ko i si a futundi fanaŋ. Niŋ a tara ko musoo le, bari ko aliyatiimoo le mu ti, bari i ko misikinoolu fanaŋ ma, i ko misikinoolu fanaŋ ma de. I ko to saayiŋ, niŋ wo le mu, dukari kana kuu kutoo naati, aniŋ maakaŋ kutoo puru fo i si kodoo soto, niŋ i be kodo kuwo dammaa to, bari ŋa kodoo dii la i ye de. Kuma le ka fo. Kodi baayi fuwaaroo misikinoo, a maŋ sunkuloo faŋo futuu. Musukebaa doo le a ɲini, a ye wo le futuu, Naa Kadijatu. Niŋ ɲiŋ be lafi musu dindiŋolu le la, kodoo ye a dasa, n si kodoo dii a la, m be musoo le faŋolu ɲiŋ tomboŋ na, musu ɲimmaa tomboŋ m be wo le ke la, meŋ ɲiiɲaata ŋa wo dii ate la. Hani wandi kewo le, kewo, hani wo naa ke le, m be wo la futoo bana ŋa a dii ate la. ويزوجوه ما أراد من النساء. A ye musoolu jiibee, niŋ ate lafita musu meŋ na, walla ŋa musoo jiibee a ye, niŋ musu kuwo le mu, a ye deyi. وقالوا, i ko a ye, هذا لك يا محمد. Kodoo fele, musoo fele. وكف عن شتم، وكف, a daŋ wo to, i deyi, i faŋ muta. عن شتم آلهتنا, n na jalaŋolu ka i neŋ wo tu jee. ولا تذكر آلهتنا بسوء, kana n na jalaŋolu neŋ. Kana kuma jawoo fo jalaŋolu. فإن لم تفعل, niŋ i ko i te wo ke la, فإنا, ntolu, نعرض عليك خصلة واحدة, m be kuma kiliŋ fo la i ye. ولك فيها صلاح, i la beteyaa be wo to. Aha. Fo le se. ولك فيها صلاح, i la beteyaa be wo to. قال, a ko, ما هي, wo be ke la muŋ ne ti? قالوا تعبد آلهتنا سنة ونعبد آلهتك سنة. تعبد آلهتنا سنة ونعبد آلهتك سنة. I ko a ye ko i be n na Ala le batu la, wo to saayiŋ, ŋa a ke baara kiyo ti. Taa kereyaa tiya ye a duŋ, taa tiya ye a kereyaa kamma. N be ate baara ke la, Alabatoo baara ke. A ka jali lamoyi baake de, bari kuu kutoo maŋ siyaa de, i ka senkeŋ senkeŋ ne. Aniŋ i kalantaŋ bo doolu le sabaŋ kalantaŋyaa la. I ko a ye ko, kana n na jaloolu ɲiŋ. Ŋa kodoo niŋ musoo dii i la. Wo kuf an satimi, aha, aha. Kuf an satimi, yoo. Wa kuf an satimi alihatina, i ye i faŋ muta n na jalaŋolu neŋo la. Wala tazkur alihatina bisu, i kana kuma jawoo fo n na jalaŋolu ma. Fa in lam tafal, niŋ i maŋ wo ke, fa inna, ntolu, narud alayka khislatan wahidan, saayiŋ kuu kiliŋ, wa laka fiha salam, i la kayiroo be meŋ to, suluhoo be meŋ to, kuma kiliŋ. Qala, a ko, ma hiya, muŋ ne ti? Qalu, i ko, ta'budu alihatina, i si n na jalaŋolu batu. Sana, ɲiŋ sando. Wa na'budu ilahaka, n si i la Ala batu. Sana, jaari. Ɲinaŋ jalaŋ, jaari Ala. Ɲinaŋ jalaŋ, jaari Ala. Saayiŋ ŋa a ke baara kiyo ti. Bari ite be laariŋ kati, ko i la ɲiŋ kumoo mu tooɲaa, ntolu fanaŋ laadanta a la tooɲaa la. Saayiŋ i si a je, bono bumbuŋo fusaata bono tanantewo ti. Bono tanantewo fusaata bono bumbuŋo ti. I si a je, n na Ala batu, baraajoo. N na jalaŋ batu, baraajoo. Bari jalaŋo be ntolu fanaŋ kanandi la le. Niŋ i maŋ jalaŋ batu, i te kana la de. Ite ko niŋ n maŋ Ala batu, n te kana la. Saayiŋ ŋa i bee batu, saayiŋ i si kana. Ala ko, hatta anzura ma ya'tini min rabbi. Kila ko, batu ŋa batu Ala siiɲaa fo to. Fa ja'al wahyu, Qur'aanoo naata min indillahi, ka bo Ala bala. Qul, a fo i ye ko, ya ayyuhal kafirun, alitolu kafiroo. La a'budu ma, n te feŋo batu la, ta'buduna, ali ka meŋ batu. Ala, Ala. Wa anzala, Ala ye a jindi, afa ghayra llahi, fo ate Ala taa noo, ta'murunni, yoo, ali ka nte yaamari, a'budu, ali ko ŋa Ala taa noo le batu, ali la Hubal, Laata ɲoo, Uzza jalaŋo. Ayyuhal jahilun, alitolu jaahiloo, alitolu kafiroo. Suratu Zumar aaya 64 ila qawli shayatin. A ko n te a ke la. Ali be sabari la. Hadiisa 377, 18 Suyuti. Wa akhraja Abdurrazzaq wa Ibn Munzir an Wahb qala, qalat Quraysh lin Nabi sallallahu alayhi wasallam. Qurayshinkoolu ko kiilaa ko, in sarraka, niŋ i be kontaani, niŋ a be diyaa la, an nattabi'aka, ŋa bula i nooma, aman, ɲinaŋ sanji doo. Wa tarji'a ilayna, niŋ i ye naa n na diinoo kaŋ, aman, sanji doo. Wa anzala qul ya ayyuhal kafirun ila akhir sura. Ala ko kiilaa ye ko, a fo i ye baŋ, qul ya ayyuhal kafirun. Wo le ye a jiyoo sababoo ti. Hadiisa 377, 19 Suyuti. Wa akhraja Ibn Jarir, Ibn Abi Hatim, Ibn Anbar fil Masahih an Sa'id ibn Mina mawla Abil Bukhtari qala laqiya al-Walid ibn Mughira wal As ibn Wa'il. Ɲolu benta, wal Aswad ibn Muttalib wa Umayya ibn Khalaf, Rasul niŋ kiilaa benta. Wa qalu, ko ɲiŋ kafiri kuntiyolu ko kiilaa ko, ya Muhammad, Muhammad, i be kasoo nafa, ya Rasulallah, halumma naa baŋ. Naa ŋa kajaa. Fal ta'bud ma, i si feŋo batu, na'budu, n ka meŋ batu bii. Wa na'budu ma, n si feŋo batu, ta'budu, i ka meŋ batu saama, fo karila, fo sanni, fo lookuŋ ŋa kajaa. Wala nashtariku nahnu wa anta fi amrina kulli. Niŋ wo keta, n niŋ i si deŋ kuwo bee to, n niŋ i si kambeŋ kuwo bee to. Bari niŋ keloo si bo n niŋ i teema. Fa in kana allazi nahnu alayhi, niŋ ntolu be meŋ kaŋ, niŋ wo keta. Fa in kana, niŋ a keta, allazi meŋ, nahnu ntolu alayhi m be meŋ kaŋ, asahhu, niŋ wo le beteyaata, min allazi feŋo ti, anta ite alayhi i be meŋ kaŋ. Ko nte keta qad akhadhta minhu hazzan, i ye niyoo soto jee. Niŋ n taa le beteyaata, i la sanji kiliŋ batoo, i ye wo niyoo soto le. Wa in kana allazi, niŋ feŋo keta, anta ite alayhi i be meŋ kaŋ, asahhu, wo le beteyaata, min allazi feŋo ti nahnu alayhi ntolu be meŋ kaŋ, kunna n keta qad akhadhna minhu hazzan, n fanalu ye niyoo soto jee, n na sanji kiliŋ batoo. Saayiŋ ŋa a bula n soo. Ŋa a bula n soo. Fa wo kamma la, fa wo looto, anzala, Ala ye a jindi, wo le saabu la aayoo jiita, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, hatta inqadat sura, fo sooroo baŋ. Fo sooroo baŋ. Hadiisa 377, hadiisa 370. Wa akhraja Abd ibn Humayd, Ibn Munzir, Ibn Marra, an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, anna Qurayshan, Quraysh, qalat, a ko, law istalamta alihatina lana'budu alihatak. Law istalamta alihatina, niŋ i sonta n na jalaŋolu, i ka i sumbu, i sonta i ma. Lana'budu alihataka, n fanalu si soŋ, n ye i la jalaŋ, n ye i la Ala batu, Ala. Fa anzala, Ala ye a jindi, qul ya ayyuhal kafirun, sura kullaha, sooroo bee jiita, n te soŋ na. Hadiisa 377, 21 Suyuti. Wa akhraja Ibn Abi Hatim an Zurara ibn Awfa qala kanat hadhihi sura tusamma al-Muqashqasha. Sooroo kafiruna tooloo le ka a Suratul Muqashqasha. Bari a maŋ tambi Tawba tooloo Muqashqasha ti ma. N ko ali be ka ɲina ko ni. Hadiisa 3722. وأخرج ابن ماجه عن أبي رافع قال طاف رسول الله بالبيت، kiilaa ye buŋo tawaafu. ثم جاء مقام إبراهيم. Aha, a naata maqaama Ibrahima. Aha, a taata maqaama Ibrahim. Biriŋ a naata maqaama Ibrahim, kiilaa ye Kaaba tawaafu. Taata maqaama Ibrahim. Biriŋ a futata maqaama Ibrahima. ثم جاء مقام إبراهيم فقرأ واتخذوا، karaŋ doo, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. A ko Ala ko, ali si jaŋ ke ali la saloo ti niŋ ali ye tawaafoo, Suuratu Bakara, walla niŋ ali bi naa saloo la, aaya 100, aaya 25. ثم صلى, wo koolaa kiilaa salita مقام إبراهيم a la tawaafoo koolaa. فقرأ بفاتحة، kiilaa ye Kuraanoo karaŋ Faatiha. وقل هو الله أحد, a ye wo fanaŋ karaŋ, Suuratu Ikhlaas. فقال كذلك الله لم يلد ولم يولد. A ko Ala be wo le ɲaama, a maŋ diŋ soto, diŋ maŋ, a maŋ wuluu, a maŋ wuluu. قال ذاك الله, wo le mu Ala ti, ولم يكن له كفوا أحد. Fulaŋ te meŋ na moo te a joosayi noo la. قال, a ko كذلك الله, Ala be teŋ ne, هو. ثم ركع, a naata rukuŋ, وسجد, a ye sujuudoo ke, ثم قرأ بفاتحة, a ye Faatiha karaŋ. قل هو الله أحد، الله الصمد. Biriŋ kiilaa ye wo karaŋ, قل, a fo, هو الله, wo le mu Ala ti, أحد, mansakeŋ, الله, Ala, الصمد, i ye a tabi ɲaato mbiŋ a futata, tooku mansoo. فقال كذلك الله, kiilaa ko wallahi Ala be teŋ ne. Ala le mu Ahadu ti, ate le mu Samadu ti. يا صمد، هل من صمد غيري؟ يا صمد. A ko, لم يلد ولم يولد, kiilaa be Kuraanoo karaŋ kaŋ, a be a niŋ a fasaroo samba kaŋ ɲoo la. I maŋ ɲiŋ ka kira nuŋ to, bari saayiŋ wo bota le. Bari sali sooroolu kono teŋ, قل هو الله أحد، الله الصمد. قال كذلك الله. لم يلد ولم يولد. قال ذاك الله. ولم يكن له كفوا أحد. قال كذلك الله. Kana fo doroŋ niŋ nte fanaŋ be sali la, naafiloo walla feŋkoo, n be kalla, a niŋ deema. ثم ركع وسجد ثم قرأ بفاتحة. A rukuunta, a sujuuda, Faatiha karaŋ. وقل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. قال لا أعبد إلا الله. I maŋ a je. Biriŋ a ye قل يا karaŋ, a ye wo fanaŋ niŋ kumoo samba ɲaa. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. قال, a ko لا أعبد إلا, n te feŋ batu fo Ala. I ye a loŋ i ka a fo niŋ kiilaa be Kuraanoo karaŋ naafiloo, niŋ a futata duwaa dinka a ka duwaa, niŋ a futata masalaŋ dinka a ka tankoo ɲiniŋ. Yoo, wo siifaa karaŋ ɲaa le mu ɲiŋ ti. A be a niŋ duwaa, لا أعبد إلا الله, n te feŋ batu la fo Ala. ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد. قال لا أعبد إلا الله. N ko, Ala koolaa n te feŋ batu la. لكم دينكم ولي دين. ثم ركع وسجد, a rukuunta, a sujuudi. Suura foloo قل هو karaŋ. Suura fulaŋ قل يا أيها الكافرون. Wana fiti Ala dimoolu ko. I ye a kanu i ye bo santo i taa duwaa. I ye a kanu suura foloo, suura fulanjaŋo ti. I maŋ a bee kanoo bundaa le to. Komi n ye قل يا أيها الكافرون foloo karaŋ, baawo wo le be santo. I ye naa labaŋ duuma قل هو, wo le be duuma. Walla قل يا أيها الكافرون, wo le fanaŋ janfata قل هو. I ye wo kanu, i maŋ a maŋ ke faroo ti, kanoo le mu. I ye janfamaa karaŋ loo foloo, i ye surumaa karaŋ loo fulanjaŋ. I ye bo santo sooroo to, i ye naa duuma sooroo. Bari niŋ moo ye a konna faliŋ, i ye a fanaŋ kanuta. Wala baasa la daŋ ɲe. Ali wakkila ali ye karaŋ. Ali maŋ ali ye karaŋ noo. I ka duwaa le. Ali wakkili karandiwo la, Alamaa ali ye wakkili. Ali ka ali karaŋo lamoyi, ali ye ali diŋolu karandi, Alamaa wo ye ke. Amin. Wo le sababu. Wo le sababu. Wo le sabari. Aha. Hani bii, Ibrahima Seydi, wo le be ka tenteŋ kaŋ. قل يا أيها الكافرون karaŋ. Hadiisa 3723, Siyuti. وأخرج ابن ماجه عن ابن عمر قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ في المغرب قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. Kiilaa sali sooroo fitiroo, waatoo doo قل يا أيها الكافرون a ka wo karaŋ aniŋ قل هو. Hadiisa 3724 Suyuti. وأخرج ابن ماجه عن ابن مسعود أن النبي كان يقرأ في ركعتين بعد صلاة المغرب. Niŋ Kiilaa fitiroo sali, a ka naafiloo loo fuloo meŋ sali, a ka meŋ karaŋ: قل يا أيها الكافرون, قل هو الله أحد. I maa loo foloo قل يا أيها, loo fulañaŋo قل هو. I maa ye jaŋ, a foloota قل يا أيها le la. Baawo doo, a foloota قل هو le. Hadiisa 3725 Suyuti. وأخرج البيهقي في السنن عن جابر بن عبد الله أن النبي صلى الله عليه وسلم طاف بالبيت. Kiilaa ye buŋo tawaafu. ثم صلى ركعتين, loo fula sali. قرأ فيهما قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. A ye قل يا أيها karaŋ niŋ قل هو. Hadiisa 3725 Suyuti. وأخرج البيهقي في السنن عن جابر بن عبد الله أن الرسول صلى الله عليه وسلم طاف بالبيت. Kiilaa ye buŋo tawaafu, ثم صلى ركعتين, loo fula sali. قرأ فيهما قل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد, a ye wo karaŋ. Hadiisa 3726 Suyuti. وأخرج الحاكم وصححه عن أبي قال كان، Kiilaa ke, يوتر, a ka watiroo sali, بسبح اسم ربك الأعلى وقل للذين كفروا هو الله الواحد الصمد. Aniŋ قل للذين كفروا, wo leŋ قل يا أيها الكافرون, الله الواحد الصمد, aniŋ قل هو. I maa safoo niŋ watiroo, ɲinnu ka karaŋ jee. Allahu akbar. يا رسول الله. Hadiisa 3727 Suyuti. وأخرج مسلم والبيهقي في السنن عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قرأ في ركعتي الفجر, Kiilaa karanta fajiroo loo fuloo to, subaa ɲiŋ, قل يا أيها الكافرون, قل هو الله أحد. Hadiisa 3728 Suyuti. وأخرج ابن أبي شيبة وأحمد والترمذي وحسنه والنسائي وابن ماجه وابن حبان وابن مردويه عن ابن عمر قال: رمقت النبي صلى الله عليه وسلم 25 مرة. Ŋa Kiilaa korosi siiɲaa 25. الله أكبر. وفي لفظ شهرا. A la fooɲaa la ŋa Kiilaa korosi kari muumee. وكان يقرأ في ركعتين قبل الفجر وركعتين بعد المغرب بقل يا أيها الكافرون وقل هو الله أحد. Ŋa Kiilaa korosi a ye karoo sii, niŋ a be fajiroo sali la, Faatiha koolaa, a ka قل يا أيها الكافرون, loo fulanjaŋ قل هو, i maa je wolu be Maaliki mazhaboo to. Donc, niŋ a fitiroo fanaŋ, niŋ a be a sali la, fitiri koolaa a ka naafiloo meŋ laa, a ka wo loo foloo, قل يا أيها الكافرون aniŋ قل هو. Ŋa Kiilaa korosi wo la, wo ye kari sii, walla tiloo 25. Yaa wo fanaŋ be karoo bala. Hadiisa 3729 Suyuti. وأخرج ابن جريج والحاكم في الكنى وابن مردويه عن ابن عمر قال: رمقت النبي صلى الله عليه وسلم 40 سنة, ŋa Kiilaa korosi tili 40, tili 40, somandaa 40, wo leŋ tili 40. في غزوة تبوك قال: فسمعته يقرأ في ركعتي الفجر، fajiroo loo fuloo a ka meŋ karaŋ ŋa meŋ moyi, قل يا أيها الكافرون، قل هو الله أحد. ويقول, niŋ i maŋ suura taa, a ka suura fuloo bila de. تعدل واحدة, ɲiŋ doo kaaɲanta, biro bolo ko yaŋ, kuwaanoo la talaa naani jaŋ, 125 قل يا أيها. Wala ko ɲiŋ doo kaaɲanta, بثلث ko yaŋ, kuwaanoo la sulusoo la, 133 jaŋ. Haa, a ka wolu karaŋ, قل يا أيها الكافرون aniŋ قل هو, a la fajiroo. Ŋa wo korosi tili 40. Allahu akbar. Hadiisa kono. Ɲiŋ kele siloo kaŋ, Tabuka. Hadiisa, niŋ i be alifaa kooma moo ɲimmaa, i ka a korosi le, a la Ala batoo, baawo keeyaa ka ate la. Hadiisa 3730 Suyuti. وأخرج البيهقي في شعب الإيمان عن أنس أن النبي كان يقرأ في ركعتين بعد المغرب, a ka karandi fitiri koolaa loo fula. وركعتين قبل صلاة الفجر, a ka karaŋ janniŋ fajiroo loo fula, بقل يا أيها الكافرون، قل هو الله أحد, ɲiŋ suura fula. Hadiisa 3731 Suyuti. وأخرج ابن مردويه عن أبي هريرة سمعت رسول الله يقول: من قرأ قل يا أيها الكافرون كانت له عدل ربع القرآن. قل يا أيها الكافرون, niŋ i ye a karandi kuwaanoo talaa naani jaŋ, 125, a ka mujoo le karaŋ. A siiɲaa naani, Kuraana kaamiloo. قل هو a siiɲaa saba loŋ Kuraana kaamiloo. Hadiisa 3732 Suyuti. وأخرج الطبراني في الصغير والبيهقي في شعب الإيمان عن سعيد بن أبي العاص قال: قال رسول، Kiilaa baŋ ko: من قرأ قل يا أيها الكافرون فكأنما قرأ ربع القرآن. Niŋ i ye قل يا karaŋ, muŋ de Kuraanoo talaa naanoo kaŋ. ومن قرأ قل هو الله أحد فكأنما قرأ ثلث القرآن. Niŋ i ye قل هو karaŋ, muŋ de Kuraanoo la sulusoo, wala kaŋ talaa naanoo. Hadiisa 3733 Suyuti. وأخرج مسدد عن رجل من الصحابة قال: سمعتها من رسول، ŋa a moyi Kiilaa faŋo la de, بضعا وعشرين مرة, siiɲaa 24. يقول, niŋ i maŋ suura taa naŋ, a ka wo fo de, wala siiɲaa 20 niŋ feŋ, a suudaata 30 la de. Ŋa a moyi Kiilaa faŋo ka a fo niŋ i maŋ suura taa, suura fula be beteyaata. يقرأ بهما في ركعتين, i ka a karaŋ suura, a kaŋ fula de. الأحد الصمد، قل يا أيها الكافرون. Suuroo meŋ قل هو الله أحد الصمد, aniŋ قل يا أيها الكافرون. Hadiisa 370, 304 Siyuti. وأخرج أحمد بن دريس والبغوي وحميد بن زنجوي في ترغيب عن شيخ أدرك النبي صلى الله عليه وسلم قال: خرجت مع النبي، n niŋ kiilaa bota، في سفر، taamoo to. فمر برجل، a tambita moo la، يقرأ قل هو، a be Kul Huwa karaŋ na. فقال: أما هذا، bari ɲiŋ de، فقد برئ من الشرك، kaafiriyaa, a kanata wo ma le. وإذا آخر doo je يقرأ قل هو الله أحد، wo ka Kul Huwa karaŋ. فقال النبي، kiilaa ko، بها وجبت له الجنة، a la arijana duŋo waajibiyaata ko saayiŋ a te Kul Huwa karaŋ na, wo ka duŋ arijana le. وفي رواية: أما هذا فقد غفر له، a la junuboo ka kafu. Kul Huwa niŋ junuboo. I ka Kul Huwa karaŋ baake, Ala si i kanu, moolu si i kanu, i si duŋ arijana. Kul Huwa. Bee ye a saabu le ka a karaŋ na fuloo le. Wala sabato. Hadiisa 377, 375 Siyuti. وأخرج ابن أبي شيبة وأحمد وأبو داود والترمذي والنسائي وابن الأنباري في المصاحف والحاكم وصححه ابن مردويه والبيهقي في شعب الإيمان عن فروة بن نوفل بن معاوية الأشجعي عن أبيه أنه قال: يا رسول الله، علمنا، a ko kiilaa, n karaŋ. ما أقول، m be ka meŋ fo la، إذا أويت إلى فراشي، niŋ m be laa la. Ali too ɲinoo ke aniŋ daliili ɲinoo. Daliili ɲiŋ na fo, قال، kiilaa, اقرأ قل هو الكافر، Kul Huwa karaŋ. Saayiŋ moo be taa. ثم نم, i ye laa، على خاتمتها، niŋ i be a timmandi la, i ye laa. فإنها براءة من الشرك. Niŋ i ye wo ke, i ka kana fulankafuyaa la. Niŋ i be laa la, i ye Kul Huwa karaŋ fo i ye a futandi, i ye laa. I sondomoo buka sirika. I buka fulankafuyaa soto. Hadiisa 377, 36 Siyuti. وأخرج سعيد بن منصور وابن أبي شيبة وابن مردويه عن عبد الرحمن بن نوفل الأشجعي عن أبيه قال: قلت يا رسول الله، n ko kiilaa ko, إني nte حديث عهد بالشرك، saayiŋ nte tuubita de. فمرني بآية تبرئني من الشرك, i si n yaama m be aaya jumaa le karaŋ na, meŋ si n kanandi kaafiriyaa, bari tuubi kutoo le mu nte ti. فقال، kiilaa ko, اقرأ قل يا أيها الكافرون، Kul Huwa karaŋ. قال: فما أخطأها أبي من يوم ولا ليلة حتى فارق الدنيا. فما أخطأها أبي، yoo, Ubay ko, nte maŋ naa mistake, n maŋ wo tu jee de, bii ɲinata ma, من يوم ولا, tiloo boyi n maŋ Kul Huwa karaŋ, walla fanoo ke, n maŋ a karaŋ salisoo to, n maŋ a karaŋ حتى فارق الدنيا fo a ye duniyaa, walla ko فما أخطأها أبي, kuma folaa ko, a ko n maarii, n faamaa, a maŋ wo tu jee de, fo a faata, Kul Huwa be karaŋ. Hadiisa 377, 37 Siyuti. وأخرج ابن مردويه عن البراء قال قال رسول الله، kiilaa ko, لنوفل بن معاوية الأشجعي، Nawfal ko, إذا أويت مضجعك، niŋ i be laa la i la laadulaa to، للنوم، puru i bi naa siinoo la، فاقرأ، a karaŋ قل يا أيها الكافرون، فإنك، kaatu ite، إذا قرأت، niŋ i ye قل يا أيها الكافرون karaŋ، فقد برئت من الشرك، kaafiriyaa, jalambatoo, i ka kana wo ma le bure. Hadiisa 378, 38 Siyuti. وأخرج أحمد والطبراني في الأوسط عن الحارث بن جبلة، وقال الطبراني عن جبلة بن حارثة وهو أخو زيد بن حارثة. قال: قلت يا رسول الله، علمني شيئا، n karandi feŋ na، أقول عندما، m be meŋ fo la n na laa waatoo. قال, a ko, إذا أخذت مضجعك، niŋ i ye i la laadulaa muta laaraŋ، من الليل، suwo to، فاقرأ قل يا أيها الكافرون، i si wo karaŋ، حتى تمر بآخرها، fo i ye a futandi، فإنها براءة من الشرك، niŋ i ye a ke i ka kana fulankafuyaa la. Hadiisa 379, 39 Siyuti. وأخرج البيهقي في شعب الإيمان عن أنس قال قال رسول الله، ko, لمعاذ اقرأ قل يا أيها الكافرون karaŋ، عند منامك، niŋ i bi naa siinoo، فإنها، kaatu wo، براءة من الشرك، ka moo kanandi fulankafuyaa la. Hadiisa 370, 14 Siyuti. وأخرج الدارمي عن عبد الله بن جراد قال قال رسول الله، المنافق، naafikoo، لا يصلي الضحى، a buka walahaa sali، ولا يقرأ قل يا أيها، a buka Kul Huwa karaŋ. Hadiisa 370, 49 Siyuti. وأخرج أبو يعلى والطبراني عن ابن عباس قال قال رسول الله، kiilaa ko, ألا أدلكم، fo nte ali coodi la، على كلمة، kuma la، تنجيكم، meŋ si ali kanandi، من الشرك بالله، fulankafuyaa la، تقرؤون قل يا أيها الكافرون، ali si Kul Huwa karaŋ، عند منامكم، niŋ ali bi naa laa la. Hadiisa 370, 42 Siyuti. وأخرج البزار والطبراني وابن مردويه عن خباب أن النبي قال, ko, إذا أخذت مضجعك، niŋ i ye laa i la laaraŋ kaŋ، فاقرأ قل يا أيها الكافرون، Kul Huwa karaŋ. وإن النبي، kaatu kiilaa، لم يأت فراشه قط، a maŋ naa a la laaraŋo to، إلا قرأ قل يا أيها الكافرون، fo a si Kul Huwa karaŋ، حتى يختم، fo a ye a timmandi. Hadiisa 370, 43 Siyuti. وأخرج ابن مردويه عن زيد بن أرقم قال قال رسول الله، kiilaa ko, من لقي الله، niŋ meŋ niŋ Ala benta، بصورتين، aniŋ soora fula، ولا حساب عليه، a te wo konti boo la، قل يا أيها الكافرون، قل هو الله أحد. Niŋ ite ka wo karaŋ niŋ i faata, alikiyaama konti boo te i ɲaato. Hadiisa 370, 44 Siyuti. وأخرج أبو عبيد في فضائل وابن دريد عن أبي مسعود الأنصاري قال: من قرأ قل هو الله أحد، niŋ meŋ ye Kul Huwa karaŋ، وقل يا أيها الكافرون، aniŋ Kul Huwa، في ليلة، suutoo to، وقد أكثر، wo ye kuu jamaa le ke de، وأثاب، a ye kuu bete baa le fanaŋ ke, kuu bete baa. Semenda ko fadailoo, ali bula ɲiŋ nooma de. Moo kuu baa le ti. Ali ye sabari. Hadiisa kono, 375 Suyuti. وأخرج الطبراني في الصغير عن علي قال: لدغت النبي صلى الله عليه وسلم عقرب. A ko Kiilaa لدغ النبي, buntaloo, a ye Kiilaa buŋ. وهو يصلي, Kiilaa be saloo la, buntaloo ye a buŋ. فلما فرغ, biriŋ Kiilaa ye baŋ saloo la, قال, a ko لعن الله العقرب, Ala ye buntaloo daŋka, buntaloo le fuuta. لا تدع مصلى, a maŋ sallaa tu ka fo karoo be saloo la. ولا غيره, niŋ wo nte nuŋ ka hani Kiilaa faŋo, a fele a be saloo la ka a buŋ. وأن اللدغة, ko niŋ a be i ka a faa, niŋ i be saloo la, i sonta, fo niŋ maaɲaa siyaata aniŋ saa. ثم دعا بماء, Kiilaa ko ali jee naati, وملح, aniŋ koo, buntali jaalala, Kiilaa mooroo be a kaŋ. وجعل, a keta يمسح عليها, a be jiyo taa la, a be ɲiŋ moosii la, buntaloo ye a buŋ daameŋ to. ويقرأ قل يا أيها الكافرون, قل يا أيها الكافرون karaŋ. Buntali kuna booraŋ, buntali mosono. Ali ke moori ti de. وقل أعوذ برب الفلق aniŋ قل أعوذ بالفلق. وقل أعوذ aniŋ قل أعوذ برب الناس. A be buntaloo moso kaŋ ne, buntaloo la, woto ali ke moori ti. Buntali mosolaŋo, Kiilaa buntali mosolaŋo. Ɲiŋ mu doo ti de. Hadiisa 376 Suyuti. وأخرج أبو يعلى عن جبير بن مطعم قال: قال لي رسول, Kiilaa ko n ye ko, أتحب, fo i be lafi la, يا جبير, Jubayr, إذا خرجت, niŋ i bota سفرا, i be taa taamoo la, أن تكون أمثل أصحابك هيئة, i ɲoo te soto i la taamaɲoolu kono. I la keɲaa la beteyaa ɲoo te soto. N ko lafita wo la. وأكثرهم زادا, ite be meŋ soto, moo te wo soto la i la taamaɲoolu kono. Taamalaalu, maalaŋolu, taamalaalu, Kiilaa la sila fando. Kolu duŋ kono wo be diyaa la bi anta wo bi, n ye faliŋ baa niŋ fala Kiilaa. Taamoo kono n faloo diyaa jee. Ŋa n ɲoŋ daŋ jee haa. قال, a ko فاقرأ هذه السور الخمس. Ɲiŋ soora luuloo karaŋ. Buloŋ taamalaalu, taamalaalu. Taamalaalu, Libiya taamalaalu, dona taamalaalu, tiya ɲiŋ wurulaalu, taamalaalu bee. Niŋ i be taa taamoo la ɲiŋ soora luuloo karaŋ. قل يا أيها الكافرون karaŋ, i ye a futandi. وإذا نصر الله sooroo karaŋ. قل هو الله أحد aniŋ قل هو. وقل أعوذ بالفلق aniŋ قل أعوذ بالفلق. وقل أعوذ برب الناس aniŋ قل أعوذ برب الناس. وافتتح كل سورة ببسم الله الرحمن, i be karaŋ la niŋ بسم الله الرحمن الرحيم karaŋ na. Niŋ i ye ɲiŋ soora luuloo karaŋ, i be taa taamoo la. A banta. I la moori baa le ti de, mooriyaa fele de. Ali ɲiŋ kafu ali la kafaa ma. قال جبير, Jubayr ko biriŋ Kiilaa ye ɲiŋ fo n ye, وكنت غنيا, n firinta. N keta bannaa ti. كثير المال, n na kodoo siyaata. Bari n na taata, bari Jubayr, taamoo ka waati baake le haa. Yara kuu wo kuu kulloo be a la, daliili be a la. Kuu daliilintaŋo te. فكنت أخرج في سفر, niŋ n be taamoo la n ka, فأكون من أفظعهم هيئة وأقلهم زادا, niŋ n be taa taamoo la. Kara feŋ te n bulu. Niŋ moo wo moo be siloo kaŋ, i taa la ka siyaa n ti, i la keɲaa la ka beteyaa n ti. Bari hee, ŋa taa doroŋ. فما زلت, n maŋ foɲo. منذ, biriŋ tuma la meŋ na, علمنيهن رسول, biriŋ Kiilaa ye n karandi ɲiŋ soora luuloo la. وقرأت بهن, n ka ɲiŋ karaŋ. أكون من أحسنهم هيئة, ntelu la keɲaa ka ɲiiɲa i bee ti. وأكثرهم زادا, niŋ sila fandoo ka siyaa i bee ti. حتى أرجع من سفر, fo ŋa naa n na taamoo la. N si taa kayira n bulu kenseŋo ye naa, n bulu faariŋo ye naa. N bulu kenseŋo be taa taamoo la, n bulu faariŋo ye naa, n bulu feŋ maŋ. N si taa kayira, ŋa naa kayira, tana te n soto la. Bandi te n bala, n na feŋ te kasaara la, n na feŋo si siyaa n taaɲoo bee ti. Bari wo daliiloo mu muŋ ne ti? Ɲiŋ soora luuloo. Muhammad Rasulullah. Maariyo la kulloo baalu, Kiilaa le ye i mara. Wo ye a tinna hakkilimaalu muumee a ye i mara. Tileboo wo niŋ tilejii bulubaa a ye i mara. A ye doolu neene, a ye doolu karahaŋ a ye i mara. Adamoolu niŋ jiinoolu muumee i maŋ a soke. Ala la kulloo be mooroolu bulu, moori baa leŋ Kiilaa ti, Kiilaa moori baa. Wo koolaa sooroo la wala labaŋ. Aniŋ aayoo labaŋ. Tumandoo, bii wala labaŋ. قل يا أيها الكافرون, m be a fasara kaŋ. Hadiisa 377 Suyuti. وأخرج ابن دريد عن عمرو بن مالك قال: كان أبو الجوزاء يقول: أكثروا من قراءة قل يا أيها الكافرون وابرأوا منهم. قل يا أيها الكافرون de, ali ka a karaŋ baake. Ali ka قل يا أيها الكافرون sooroo, ali ka a karaŋ baake. Woto, ali ye sabari baake, ali ye ɲiŋ makeŋ, ali ye muɲa, ali ye continue karaŋo. Ala baraka. Ala baraka. Wo leŋ bii wala ti. Ŋa a fo Abdurahman Suyuti ye baake, ɲiŋ dookuu baake jaŋ. Bii m be ka a fo ɲaa ko a noo fasari ke. Ŋa a fo Muhammad Rasulullah baraka, أتانا بقرآن كريم مفصل, aniŋ Qur'aanoo naata a fo a be fasari. Joŋo si a fo Ala ye a baraka, meŋ so Ala, meŋ so Kiilaa la, so Qur'aanoo ye. Ala baraka. Forumoo duŋ ke la, Ala baraka, ka londoo lamaŋ sanji 70 luŋ wo luŋ montoro waati, niimaŋ baraka to na, Ala ye Ala kanu, Ala ye kiilaa kanu, Ala ye londoo kanu, Ala ye forumoo kanu, Ala ye Baa Kawusu kanu. Ɲiŋ kanoo be ke, Alamaa Ala ye n niŋ ali bee kanu. Sii maa koolaa, Ala ye n niŋ ali daŋ arijana, ka ɲoo sula, ka ɲoo ɲininkaa, i ye jumaa le Baa Kawusu de. Meŋ ye moolu kandi kiilaa jamaa la, moolu sunsundi karandiŋ, moolu fannindi sunkuŋ ɲoo saboo la. Ka taa kiilaa tiyoo kondoo la arijana, ŋa niŋ bala, ŋa i je, ŋa duwaa ke, jumaa loŋ ŋa taa tiɲaa Ala faŋ. Mansa maa diimaa, ŋa i maa diyaa fee, ŋa maa diyaa fee, duniyaa maŋ, duniyaa maŋ, sewo maŋ, sewo maŋ, n sala neemoo jamaa la. A nooroo niŋ kulooroo sansee, wo tumoo niŋ kiilaa ɲimaa, niŋ annabiyo niŋ kiilaa moolu. Aniŋ bemba Adama, aniŋ a diŋ-ɲimaa toomaa, aniŋ Seydina Abubakar, aniŋ sahaabee toomaa. Aniŋ kiilaa mantoo bee, aniŋ jamaanoo toomaa, aniŋ kiliŋ kiliŋ na bee. مع الذين أنعم عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Ala siyaa ka niŋ ali ko amiin, Ala be n duwaa jaabi, Ala be ka jiki tiɲaa, jiki maa faa mansa. Ala maa jikoolu maa, Ala ye duwaa jaabi. Wo tuma Fode Senba ka soofo masaŋo to. Hani bii Taloo Koro imam baa, Madina Taloo Koro, aniŋ alikaali baa, aniŋ Saatu Alfaa, aniŋ karandaa baa meŋ be jee majalisoo. A komiti niŋ a dunkeelu niŋ a karandilaalu niŋ a karandiŋolu, i ye ali kondo duwaa daa la, i ye duwaa ɲini ali bulu. Dinkiraa la yiriwaa niŋ a la ɲaato taa la, aniŋ yiri fiilaalu mennu ye yiroo fii jee, rasiniŋ te ali bulu. Wo yiroo niŋ a fiilaalu ka duwee bee, aniŋ wo yiroo bee kana, ŋa sii dibeŋo kono, ŋa i nafaa soto duniyaa niŋ laakira, bii niŋ saama. Amiin, amiin. Ala baraka, wala koteŋ.